ludito ma megwa ni at any given time gin ma pire tek ma Acholi mito pi woo pa camp mene ma tye ka woo ki tye ka waco ngo. Pi ni kono camp pa Acana tye ka lok matek kono ni camp moni mucito Kitgum tye ka lok matek Acholi pe mito gin eno ni. Acholi mito lutela ni weng gubin karacel gubed karacel gumi tamgi guye gin calo gin. Lutela pe gicito ka mware ka nyuto ngo ma gitye ka planning. Tekwaro pe kiloko i dyekal, tekwaro kiloko i ot, nyom pe kinyomo i dyekal Emma. Kinyomo i ot, jo ma donyo i ot bene gitye. That is what I know. So kombeddi lweny ma tye i tekwaro eni ma tye i side aryo weng-ngi, in fact to a bigger extent, camps aryo weng omyero gubedo kong ka kengi, gutyek lokgi-o, gu resolving-o weng weng weng. Gucim wanggi macalo Gucim wanggi ludiro, kono gulwenyo kunu ko kono gulweny ka gugone. dong Meno megi lok o. caro mo keken ma obitimme ka ma gitye iye wan pe wamito ngene. Ne. Gin ma wan wamito ngene calo Acholi aye ni wan calo ker kwaro tamwa tye kuman, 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 wa ecako tic kuman, kuman, kuman. Ento pe ngat acel acel libbe ocelo lawote, ngate moni libbe ocelo lawote. Lok ma gitye lokke-ni weng ma pe gitye bino kakare acel-li ki bota calo an eni weng caro ki bota I own my statement eni caro ma tye ka nyutte ma a ki bot lutela ma megwa me tekwaro. Pyem ngat acel acel te lokke ni an atye, an atye, an atye. Ento calo lutino matino ma tye wacci wudok i ot Wucilok ki kunnu. Ka wutyeko lwenywu, wutyeko lokwu, katu woko, wubino waco ngo ma tye. Wan Acholi, wan lutino matino, wamito kuc, wamito tic karacel, wamito tic pi kaka, wamito tic pi lwak. Lweny obipokowa. Iwinyo manok anok iwinyo East Acholi, West Acholi, kono Acholi ma kining, Acholi pe tye East, Acholi pe tye West. Wan watye Acholi.